Djasabra madrugá, habitantenan di Pos Chikito a raportá na polis di un tiramento ku a tuma lugar pafó di Tio Pepe Bar na Pos Chikito i lo mester tin un persona heridá. Mesora sentral di polis a mobilisá vários unidat n'e sitio i na yegada di polis a enkontrá ku algun outo i glas kibrá. Tambe unidat di ambulans tabata presente n'e sitio pero no a enkontrá ningun persona heridá. Polisnan a sera e área i a kuminsá kana listrando abou a topa algun huls i di biaha a solisitá pa departamento tékniko presentá n'e sitio. A kolektá tur huls i a tuma un outo den beslag pa investigashon. Algun ratu despues, outoridatnan ta keda informá dor di hospital ku un víktima di diesshete aña presentá i tin heridanan di tiro. Polis mesora a keda dirigí pa asina tuma dato i informá rishèrsnan di e kaso aki. Djasabra anochi den oranan di ochor a keda registrá un kaso di atrako armá kaminda dos hóben a intentá di atraká un otro hóben bou di e brùg di Mayveld riba Watibos Boulevard. E dos hóbennan aki a menasá e víktima ku lo bai mat'é si no entregá su pertenensianan. Pero e víktima a resistí i no a logra di bai ku nada. E dos atrakadónan a bandoná e sitio. Mesora e víktima a yama sentral di polis i a notifiká nan di e kaso aki. A despachá unidatnan polisial I aki polis a haña informashon di e deskripshon di e dos atrakadó i mesora a kuminsá ku un búskeda. Algun ratu despues, serka di rotònder Paperclip, polis a topa ku dos hóben ku e mesun deskripshon ku e víktima a duna i mesora e agentenan polisial a detendé ámbos hóben. A trese e víktima na e sitio di detenshon pa asina por konfirmá si esakinan ta e dos hóbennan ku a purba di atrak'é. E víktima a konfirmá esaki i mesora polis a transportá ámbos hóben pa warda di polis. Djadomingo madrugá algun persona ku tabata den área di Bubali a haña nan mes ta hala pa un pickup Isuzu ku a kasi dal kontra di nan. I den e proseso a mira porta di pasahero habrí i un dama sklamando pa ayudo. Mesora e hendenan aki a kuminsá yega serka di e pickup i a mira un hòmber ta batiendo un persona formalmente. Ora e personanan a yega serka, en bèrdat a mira ku e hòmber ta maltratando un dama. Aki algun hòmber a baha riba e abusador i a defendé e dama mesora. Sentral di polis a keda informá di e kaso aki i a despachá vários unidatnan polisial. Na yegada di polis, mesora a detené e abusador. I a tuma deklarashon di vários testigo ku a mira esaki. Na promé instante e dama no tabata kier entregá un denunsia, pero algun personanan na e sitio a logra di kombens'é i despues e dama a disidí di entregá denunsia. Polis a transportá e hòmber abusador pa warda di polis i reshèrsnan a keda informá di e kaso aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.